el país que queremos construir. Señores jurados, tengan un bonito día. Me llamo Cristian José Inchal Cotumbión y soy del sexto grado de la institución educativa 57001-792 Sicuani. El título de mi trabajo es Mi Nuevo Perú. Mi inspiración para realizar mi trabajo de pintura es demostrar que somos un país diverso, con una cultura y una biodiversidad milenaria. Las manos en forma de corazón representan el amor y solidaridad, el respeto por nuestro prójimo. También se muestra al hombre de la costa, sierra y selva, cada uno con sus barbijos puestos que representan la lucha frente a la pandemia del COVID-19, que muchos han salido airosos. Y por la frente de los tres pasa una cinta con los colores de la bandera peruana, que significa peruanos que claman igualdad de oportunidades. También demuestra un sueño de agricultura, tecnificada para todos los peruanos. Una educación de calidad con tecnología al alcance de todos los niños del Perú profundo. También la cornucopia significa la reactivación económica de nuestro país, así como la riqueza que nos ofrece la madre tierra, dejando afuera del corazón al COVID-19 y la corrupción. Las dos hojas representan un sueño de un nuevo Perú, y es el mensaje principal que quiero demostrar, el cual se logrará a partir del esfuerzo de todos los peruanos.